Nunatsinni puigortunngortartut ukiuni kingullerni amerliartorput. Amerliartuinnartillugillu immikkut ilisimasalinniit sullinneqarnissaat pingaaruteqartoq puigortunngortunut ataqatigiissaarisoq oqarpoq. Suliassaqarnarneruvoq aamma una peqqutigalugu paaqqutarininneq puigortunngortunut immikkuullarikkami. Taava piffissangaatsiaq atorneqartariaqartarluni pikkorissaanermut sulisunut. Kingusinaalaaraluarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq. Ilaatigut Uummannap eqqaani aasaq tassaarsuaqarnerata kingorna Uummannami pilersuisup aningaasanik amerlanernik isertitaqarsimaneranik tunngasumik nutaarsiassiissaagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli pingaarnertut sammisassarput aallarniutigissavarput. Tassa nunatsinni utoqqalillutik puigortunngortut amerleriarput. Tamanna National Videnscenter for Demensip, tassa Naalagaaffiup puigortunngorneq pillugu ilisimasanik katersuiviata kisitsisaataata takutippaat. Sulilu amerliartuinnassasut siulittuutigaat. Puigortunngortut 2010-mi 204 nalunaarsorneqarput, 2020-milu 291 puigortunngortutut nalunaarsorneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. 2030-milu 418-iussangatinneqarlutik. Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi puigortunngortunut immikkoortortami massakkut aqqanilinnut inissaqarpoq. Puigortunngorsimasut amerlanerit isumagineqartariaqalissappata ineeqqat amerlanerit ilinniarsimasunillu amerlanerusunik sullissisussaqarnissaq unammillernarnerpaassagatinneqarpoq. Ajarsivasimmi puigortunngorsimasunut aqqanilinnut inissaqarpoq. Ajarsivasimmi sulisut 47-usut akornanni puigortunngortunut sullissisut aqqaniliupput, taakkunannga sisamat ilinniarsimasuullutik. Unammillernarnerpaasarpoq sulisut ilinniarsimasut ikinneri. Assersuutigalugu peqqinnissamut ikiortitut ilinniarsimasut amerlanerit amigaatigineqarput. Soorlu oqaratta qalipaatit nipit amerlavallaarpata, aalasut amerlavallaarpata puullaaqqinerusaramik sumineerarpatsigut nalunngittariaqartaratsigu sullissinermut puigortunngortunik. Taamaammat puigortunngortunut sullissinermi ilinniarsimasuunissaq pingaaruteqarpoq. Sullinneqartumik puullaaqqititsilersinnaasaramik, pisariaqanngikkaluit immaqa ullormut. Puigortunngortut amerlanerulissappata immikkut inissaqartinnissaat aamma unammillernassangatinneqarpoq. Unammillernarnerpaat takorloorsinnaasarneq taanna initseqartitsineq. Utoqqarnut immikkut afdelingeqarpugut utoqqarnut atasumik. Soorlu Nuummi pitsaanerpaajunikuuvoq suliffinni, ila afdeling immikkoorpoq, bygning immikkut utoqqarnut puigortunngortunut afdelingeqarput. Tamanna soqanngilagut. Massakkummi puigortunngortunut inissanik Ajarsivasimmi amigaateqartoqalaareersimavoq. Inissaq annikillernarpoq, aqqanilliinnarnik inissaqarpugut. Ila amerlissappata inissaqartitsinngilagut puigortunngortunut. Puigortunngorsimasummi aamma Ajarsivasimmut nuunnissamut pisariaqartitsisut massakkut piffissami sivisuumi utaqqitinneqartariaqartorsimapput. Ja, puigortunngornikkunni utaqqisoqarpoq. Illoqarfimmi utaqqisoqartuaannarpoq. Utaqqisut uninnut ajorput. Sammissamiiginnassaagut tassa Kommuneqarfik Sermersuuinnarmi maanna puigortunngorsimasut 132 kommunimiit malinnaavigineqarput. Amerliartuinnartillugillu immikkut ilisimasalinniit sullinneqarnissaat pingaaruteqartoq puigortunngortunut ataqatigiissaarisoq oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi utoqqaat puigortutut nakorsamiit nalilerneqartut 2015-imi 33-upput. Ukioq mannalu aggustimi nalunaarsorneqartut 80-iupput. Ukiut kingullerni malunnarpoq utoqqaat amerliartortut. Taanna atatillugu aamma puigortunngortut amerliartortut malunnarput. Kommuneqarfik Sermersuumi puigortunngortut maannakkut 132 qanimut nakkutigineqarput. Malinnaaffigisagut aamma kisitsisaat amerliartortut malunnarput. Kommuneqarfik Sermersuumi puigortunngortunik ataqatigiissaarisut marluupput. Taakku puigortunngortunut qanimut orniguttarput, qanoq ikiugassaatiginerinik, qanorlu ikiortariaqarnerinik nalilersuisarlutik. Nalilersuinerup kingorna puigortunngortoq tulluarsarneqartumik sullinneqartarpoq. Puigortunngortullu amerlimmata ulapinnarnerulerput. Suliassaqarnarneruvoq aamma una peqqutigalugu paaqqutarininneq puigortunngortunut immikkuullarikkami. Taava piffissangaatsiaq atorneqartariaqartarluni pikkorissaanermut sulisunut taavalu qanoq innuttaasoq paaqqutarinissaanut sakkussaanut tuneeraanissamut. Puigortunngortullu amerliartortillugit puigortunngortunut sullissisinnaasut immikkut ilisimasallit arlallit sulisorineqarnissaat pisariaqalissaaq. Puigortunngortoq misigisimassappat inuuneqarluni naleqartumik. Taava pingaaruteqarami sulisut immikkut pikkorissarneqarnissaat taavalu ilaqutaasut ataavartumik attaveqarnissaat qitiutissappat aamma taakkua nukissaanik tuneerartariaqartarpagut kommuniminngaanniit. Taamaattumik puigortunngortut amerliartortillugit kommunit tamarmik puigortunngortunut sullissinermi ataqatigiissarisoqarnissaq pisariaqartoq Mikap oqaatigaa. Kommuneqarfik Sermersooq Qeqqatalu Kommunia kisimik puigortunngortunut ataqatigiissaarisoqarput. Pingaartupilussuuvoq immikkut ilisimasalimmik sulisoqarnissaq. Kommunini puigortunngortunut sullissinermi unammilligassat pillugit Kommuneqarfiit Kattuffianni siulittaasoq Simon Simonsen oqaaseqartinnileraluaratsigu oqaaseqarsinnaanani taanna nalunaarpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat pillugit tusarniaanerit aallartipput januaarillu 22-ata tungaanut tusarniaasoqassalluni. Ilulissani mittarfiup tallineqarnissaanut siunnersuummi takuneqarsinnaavoq maanna mittarfioreersup eqqaani nutaamik 2200 meterisut takitigisumik sissamullu qaninnermut mittarfiliortoqassasoq maanna mittarfiusoq aallariartortarfittut atorneqalissalluni. Nuummi mittarfik tallineqarpat taanna Qinngutta sissaata qulaaniit Nuup Kangerluanut maanna saviminikunik eqqaaviup sissaata tungaanut tallineqassaaq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissat tamarmik 2200 meterisut takitigissapput 45 meterisullu silissuseqassallutik. Issittumi nunat aningaasarsiornikkut imminnut napatissinnaalernissaasa ineriartortinneqarnissaat qanoq qulakkeerneqassanersoq politikerinit immikkullu ilisimasalinnit nunatsinneersunit Savalimmiuneersunit Danmarkimeersunillu peqataaffigineqartumik Københavnimi aqagu ataatsimiinnermi oqaluuserineqassaaq. Issittumi nunat aningaasarsiornikkut periarfissaasa eqqumaffigineqarnissaat pillugu Naalagaaffiit Peqatigiit atarvartumik siunnerfigisaat 2030-llu tungaanut killilerneqarsimasup oqaluuserineqarnissaa danskit nunanut allanut ministeriannit nunatsinnilu naalakkersuisunit aaqqissuunneqartumit ataatsimiinneq ingerlanneqassaaq. Ataatsimiinnermi pingaarnertut oqalugiartussat ilaatigut tassaapput aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede, nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen aamma kunngissaq Frederik. Taartumi qulimiguulinnit timmisartuussisarnerit pillugit maleruagassani nutaani Air Greenlandip qulimiguullit atorlugit ujaasisarneri annaassiniartarnerilu eqqorneqassanngitsut danskit angallannermut sanaartornermut ineqarnermullu aqutsisoqarfianiit paasissutissiipput. Nunatsinni qulimiguullit atorlugit taartumi angallassinerit immikkut akuerisaasumik maannamut ingerlanneqartarput, naak tamanna nunat tamalaat maleruagassaanni inerteqqutaagaluartoq. Nunatta avannaani ilaasoqarluni taartumi timmisartuussisarnerit oktobarip sisamaannit unitsinneqartut avannaani najugaqartunut taamaallaat eqquissasut silaannakkut angallannermut qullersaqarfiup allaffissornikkut pisortaata Per Schmuckip oqaatigaa imalu nangilluni oqarluni: Taartumi qulimiguulinnut akiliillutik ilaasut taamaallaat eqqorneqarput. Air Greenlandilli qulimiguullit atorlugit ujaasineri annaassiniartarnerilumi taartumi timmisartuussiunnaarnermik eqqorneqassanngitsut isumaqatigiissutaalluni Per Schmuck oqarpoq. Aana. Maleruagassat nutaat pissutaallutik avannaani ilaasunik angallassinermi pilersaarutit allanngortinneqartariaqartut Air Greenland nalunaareerpoq. Kiffartuussinerilli allanngortinneqarnavianngitsut aamma nalunaarlutik. Uummannap eqqaani Karrat Kangerluani aasaq tassaarsuaqarmat Nuugaatsiami Illorsuarnilu innuttaasut katillugit 170 missaanniittut nuutsinneqareersullu Uummannami Pilersuisumi ulapaartoqarnerulerpoq. Aningaasammi juunimiit oktoberip naanerata tungaanut isertitaasut siornamut sanilliullugit 6,5 million koruuninik amerlinerusimammata. Uummannami innuttaasoqarnerulernera Pilersuisumi sulisunut susassaaleqilersitsinngilaq. Malunnarpoq inuttusinera. Ulapaarnerulerpunga assut angummanniarluta. Ulapaarnerulernerlumi Uummannami Pilersuisup karsiata aamma malugilluarpaa. Isertitavut juuniminngaanniit oktoberip naaneranut siornamut sanilliullugit qaffariarsimapput 6,5 millioner. Ajunaarnersuup kingorna nunaqarfinniit Uummannamut nutsertut pisatassarsiorniarnerat Qaasuitsup Kommunianit isumagineqarpoq. Pisatassarsiorniarnerli aamma imaannaanngilaq. Uninngasuutit nioqqutissat, Pilersuisut nioqqutissaat, taava pequsa eqqarsaatigalugit allallu atortut eqqarsaatigalugit, amigarsimapput, taamaattumillu aamma avataani piniarnissaq pingaaruteqarsimalluni. Uummannami Pilersuisup pisataarniarfiani pisattat amerlanerpaartaat qimagutitinneqartunut pisatassatut pisiarineqarput. Taamaattumillu pisataarniarfimmut malunniuteqarpoq. Soorunami arlaatigut nioqqutissanik ingammik angerlarsimaffimmi pisatanik amigaateqalerpugut. Pisattat allallu atortussat Uummannami Pilersuisumi amigaatigineqalermata pisattanik nutaanik inniminniisariaqalerput. Royal Arctic Linelli assartuiniarnermigut ajornartorsiuteqarnerani eqqugaasorpassuarnut Pilersuisoq aamma eqqorneqarpoq. Pisattanut aamma kipiluttunarsimavoq ilaatigut nioqqutissat umiarsuup usissaa umiarsuarmut allamut nuunneqariataartaramik. Uummannami innuttaasoqalernera pissutigalugu nioqqutissanik utoqqatserpunga, tassa innuttaasoqalernerunera pissutigalugu nioqqutissanik uninngasuuteqarnerunissaq sillimaffigineqartoq Pilersuisoq aamma nalunaarpoq. Allamullu sakkutuut imarsiortuisa umiarsuaraat Tulugaq ukiut 40-ngajaat sullissinini ullumi naggaserpaa. Burak har i dag sin sidste dag under kommando. Umiarsuaraaq Tulugaq sakkutuut imarsiutaattut ullumi naggataamik atuuppoq. Ukiut 40-ngajaat aalajaalluni nunatta imartaani nunarput naalagaaffiillu sullippai. Naalagaaffiup killeqarfiinik nunatsinni illersuinermi saniatigut amerlasoorpassuariarluni annaassiniartarpoq. Umiarsuaraq 1978-imi sananeqarluni naammassineqartoq Nanortalimmit qanga immikkut kommuniugallarmat 1984-imi isaasalerlugu qitornarsiartaarineqarpoq. Umiarsuaqqat tuluatut angissusillit allat marluk qangali atorunnaarput, tassalu Tulugaq maanna aamma atorunnaarluni nunatta imartaani angalajunnaarpoq. Jamen, det er jo en lidt sørgmodig dag. Ulloq nikallunganartuuvoq, aammali tussunngunalaarpoq. Uannut maaniittunullu eqqaamasassarpassuaqarpoq, taamaammat ulloq aliasunnalaarpoq. Aappaatigulli nutaamut ingerlaqqinnissaq ajunngivippoq, suummi tamarmik killeqarput. Umiarsuullu ima ittup ukiut 40 angummagit ajunngeqaaq. Umiarsuaq suli atorsinnaalluaraluarpa? Ilaana atorsinnaaqaaq, maannalu tunineqartussanngorpoq. Kia pisiarissagaluarnerpaa, neriuppunga paarilluarumaaraa. Korea Avannarlermi naalakkersuisut raketsimik ungasissumut ingerlaarsinnaasumik pingasunngormat igeriussinerisa kingorna USA sakkortuumik qisuariaateqarpoq. Korea Avannarlermut naalakkersuinikkut aningaasatigullu attaveqaatit kipitinneqarnissaat USA-p naalagaaffinnut tamanut kajumissaarutigigaa USA-p naalagaaffiit peqatigiinnut aallartitaa oqarpoq. They must also cut off trade with the regime by stopping all imports and exports and expel all North Korean workers. Korea Avannarlermut niueqateqarneq tamarmi unitsinneqartariaqarpoq. Tassa nunamut nioqqutissanik eqqussuinerit avammullu niuernerat unitsinneqartariaqarput. Korea Avannarlermiullu nunanut allanut suliartortitat anisinneqartariaqarput. 오늘 비로소 국가 핵무력 완성의 역사적 대업. Korea Avannarlermi naalakkersuisut igeriussinermik kingorna ilisimatitsissutigaat Amerikap nunavittaa raketsinik angusinnaanngorsimallugu maannalu atomimik sakkussiaateqarluni pissaanilissuartut imminut isigilerluni. USA-p aallartitaata tamanna pillugu ima siorasaarivoq. And if war comes, make no mistake, the North Korean regime will be utterly destroyed. Sorsuttoqalissappat Korea Avannarlermi naalakkersuisut suujunnaarsinneqarnissaat qularutigineqassanngilaq. Prince Harry aamma Meghan Markle ataasinngormat pissariilernertik suaarutigiinnaraallu tuluit maanna pikisuatsianngoreerput. Pissariilersut aatsaat aappaagu katittussaagaluartut Marriorfik Emma Bridgewater tiitorfinnik assigiinngitsunillu tammajuitsunik sanaartorlutik aaku aallartikatareerput. Tiitorfiillu allanneqarput Harry aamma Meghan pissariilerput. Tuluit kunngissaata Williamip nulia Kate pissariilersut pillugit nuannaaqaaq. How do you feel about yesterday's royal wedding announcement? Oh, William and I are absolutely thrilled. It's such exciting news. It's really Williamilu marluulluta nutaarsiassaq tusaratsigu nuannaaqaagut. Pissariilerneq aappariinnut kikkunnulluunniit nuannersorsuuvoq. Nunanit allanit pisunit KNR TV-kkut toqqaannartumik unnugu takutitassatsinnut naggasiuteqassaagut. Tassa maanna nikorfaqatigaara unnugu arfineq-pingasunut aallakaatinneqartussami maanna KNR TV-kkut isummersorfimmi Nuunu Isbosethsen. Tassani sammineqartussaq pingaarneq suussava? Tassa ataasinngormat avammut saqqummiunneqarpoq Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut 878-iusut. Tamanna unnugu sammissavarput pingaarnertullu uani oqaluuserissavarput angerlarsimaffeqalinngittarneq sumiuna peqquteqartoq atugaat suuppat taamatullu Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit siunissami pilersaarutinik oqalliseqassuugut. Tassa Kommuneqarfik Sermersuumi angerlarsimaffeqanngitsut inuit amerlanerpaapput kommunini sisamaasuni. Taakku sullerneqarnerat eqqartussavisiuk aamma? Tassa Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit oqaatigineqarpoq ukioq mannaanaq Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut 50-inik ilasimasut. Tassa kisitsisit annertupput tamanna aamma oqaluuserissavarput tassa pulaartorisussavarput Charlotte Ludvigsen isumaginninnermi ataatsimiititaliami siulittaasoq. Nuunu, iluatsitsilluarniarisi, qujanarlu maanga takkutilaarfit. Taamaalilluta tassa ullumikkut Qanoruumi takutissinnaasugut tamaanga killeqarput, unnussiorluarniarisi.